Mwebwe rero bashasha mwinjiye muri sentare ntayinyuzwa, muze koko muri abaje gutera intege abahahora, muje kubanagura no mu muzirikanyi wabo. Sentare ntayinyuzwa biranditse neza mu ibwirizwa shingiro yuko ari ijeje kugendura ko izindi sentare zose zikora zikurikije amabwiriza. Ico gikorwa mutangure mugikore. Abagize sentare ntayinyuzwa, noneho ni sentare zose, mugabo baravuga neza mu ibwirizwa shingiro ko bategerezwa kuba ari abantu b'intungane, b'imvugakuri, badatamikwa ijambo. Nico gituma baguhaye amabanga nk'aya, ubanza kumenya yuko igihugu cyose gihanze amaso wewe, igihugu gihanze amaso ubutungane. Ni ubwa mbere mbonye ku isi aho ubucamanza bunyinyana n'uburongozi bw'igihugu, ubucamanza buvuga buti ndarenganya, uburongozi bw'igihugu nabwo buvuga buti no, ntibikunda. Kari uburongozi bw'igihugu, umukuru w'igihugu yahora agira instrument, ubucamanza akabugira igikoresho pour la répression. None umukuru w'igihugu avuga ati ubucamanza ahubwo dukure ikintu citwa akarenganyo, ikintu citwa iterabwoba tugikure mu gihugu. Mugabo ubucamanza aravuga ati ahubwo twe dushigikiye répression, abagira iterabwoba mu gihugu, abarengera amategeko bakaba aribo basasigwa indava. N'ubwa mbere mu gihugu aho umukuru w'igihugu anyinyana n'ubutungane, atari ko aburondera ngo bumukorere, arondera ko bukorera abenegihugu. None tubigumize uku, tubibe imaramare koje nkubu ndiyumvira au niveau international ubutungane rega ça fait partie responsabilité internationale de l'État. Ubutungane ni responsabilité internationale de l'État. La lutte contre l'impunité, c'est le devoir premier des Nations Unies, kugwanya ukudahana. None ko ishyirahamwe mpuzamakungu ONU ritegeza gucungera mu bihugu yuko ibihugu bigwanya kudahana, mu Burundi nkaba nirirwa ndagwana mvuga nti dutegereza guhana, nkagwana n'abacamanza je mvuga duhane, urumva je mpagarariye igihugu, igihugu kiriko kigwanya kudahana, mugabo abo gikoresha base urwego rw'ubutungane rwase. Mbwira umunsi ONU yaje kugira evaluation, je nkavuga nti ubucamanza ngira ndabufute kuko bwananiye, ONU izoba contre moi canke izoba contre la justice? Iyo abantu umukuru w'igihugu avuga ati dutunganize abenegihugu bakanga, nuvuga n'abagumutsi mu gihugu, none bobo ni ntagondwaga, ibwirizwa shingiro ntiribahana boboga, canke amategeko y'igihugu, amabwirizwa y'igihugu ntabahana. None nimumbwire bazovuga yuko Burundi bushigikiye kudahana? Uburundi je mpagarariye bushigikiye guhana. Nibwaba rero urwego rw'ubucamanza nabwo ruhagarariye kudahana, urwo rwego tuzogwana nabwo, kandi ONU izoshigikira. Je ndabizi yuko ONU izoshigikira kuko igwanya kudahana, tuvuga rumwe. Ntihagire rero abigira ishyamba biki. Yego twaraciye mu magume aho abantu bigira bugabo bwigaba, murazi inzego z'umutekano ingene zari zimeze, zarigeze kuba nabo nyene bugabo bwigaba, zitemera ubutegetsi bw'igihugu, batembagaza ubutegetsi uko bashaka. Mugabo murabona ko twashitsaho uno munsi bitagishoboka. Ubu inzego z'umutekano nazo ziri sumi ku mategeko y'igihugu. None ubwo rwego rw'ubutungane nabwo rutoba sumi ku mategeko y'igihugu barurwaye. Dutegereza guhinduka. Tangure rero mwebwe, mfate mwebwe ni mwebwe sentare ntahinyuzwa, nivyo biro bikuru vy'ubutungane mu bisanzwe. Nimutangure muhindure inkoro, ntitumaramare, kuko hamwe twosanga muri sentare ntahinyuzwa naho hari akarenganyo, abakizangondagonde ijuru riba rikorokeye ku gihugu c'u Burundi, kuko nibo bari ku mutwe, aribo bari ku mutwe rero. Nibace rero bamanuka bajana uwo muco gushika hasi, kuko ibwirizwa shingiro rirabibemerera. Uno munsi rero mwebwe nshaka ko mwinagura koko, mufate mu mugongo umukuru w'igihugu, ntarire wenyene, arira rimwe mwatanguye kurira. Mwicare muvuga muti duplanifye, dutangure. Ico rero twokora ubu, comment liquider izo manza zatugashiye, ko tuziheze gute? Ubwa mbere hariho izacitse kandi atawucunguruza. Izo ntitubaze zose, tubone zigiye mu ngiro zose, tugire ingufu zose zishoboka tuzibone zigiye mu ngiro. Ubugira kabiri, hariho imanza mu gushyira mu ngiro hariho abazitwariye nazo nyene. Izo nazo duce tuzicarako, tubirabe, tubiheze navyo nyene, tuzishyire mu ngiro. Habugira gatatu, hariho imanza rero ziri zamaze kwandwa. Izo nazo nyene tukora ibishoboka zose tuziheze, tuzice. Hanyuma ndabwije ukuri, ndavye ingene ubukozi bw'ikibi buriko buragabanuka mu gihugu, nkaraba izo sentare zo ku Mugina, iyo ntuze abahuza bo ku mutumba ingene bariko barafasha, murashobora gusanga mu minsi iza ubutungane buremurutse kandi ibintu bikagenda neza.